keluarga haja, padahkan orang bini banyak, padahal dada. Ha? Habarnya haja. Bujur eh, habarnya haja, padahal dada. Nang bujur tu, nang pertama habis juduh, lalu orang kawin, kadada pang kisah babini banyak tu, kadada. Orang banar ai mah ada-ada. Karena makomnya kita lain nang kaya orang-orang alim tu lain. Lain, kita kada sanggup nang kaya itu. Kada sanggup. Ulun sakali dah salahakan urang. Anu ja lakiku ni ja takawan Guru Yanur ja, akhirnya takawin pulang ja, han aku disalahakan. Padahal aku haja gin kadada nang artinya nang kaya itu disalahakan. Aku nang disalahakan, ya am tu ja gara-gara takawan gini ja akhirnya babini jua. Nah, dalam hatiku, aku babini lantaran aku kada babini, jadi babini, ya itu kisahnya. Muar banar. Namunnya ulun jangan lagi dipadahkan babini banyak lah, ingatakan to. Ulun kadada babini banyak, bari muar banar disambati tarus. Kada balabal banar rupanya di dahi babini banyak, udah kadada. Kadada kaya itu anu, habar aja, habar. Doakan ai, doakan ai. Kada, maksudnya buhan pian ni salah pulang. Maksudnya doakan anu rumah tangga ulun sakinah mawaddah warahmah kaya itu. Ih, pian ni malah lain ja kalakuan. Bini ulun nang dudi ni anu apa ngarannya, turunan orang masya Allah kaya itu nah. Jadi doakan ai mudahan sakinah mawaddah warahmah gitu. Ingatakanlah, jangan lagi manyambati ulun babini banyak, ingatakan to. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi karrama bani Adama wastafa minhumul ulama wakhtara minhumuz zuhhada wal hukama wal kurama wa faddala minhumul arifina billahi was sifati wal asma wa adzaqahum ladzatal mahabbati wa atla'ahum haqiqatal asya'i minal ardi was sama. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin imamir rusuli wal anbiya wa ala alihi wa ashabihi sadatil awliya wa ala tabi'ina wa tabi'it tabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumil jaza. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa saddid lisani wahdi qalbi bijahin nabiyyi was sahbi wal ali dusturakum ya ahlad daraq wa ya ahlal batin wa ya ahlan naubah wa ya ahlan nur, amma ba'd. Alhamdulillah, pada malam hari ini Allah Subhanahu wa Ta'ala kembali mengumpulkan kita di dalam majelis yang mulia, di tempat yang mulia, bersama orang-orang mulia, insya Allah, dan mengingat akan haulnya orang yang sangat mulia. Walhamdulillah, kita sudah melewati bulan suci Ramadan dan Idul Fitri. Bulan yang sangat mulia yang menjadikan, insya Allah, menjadikan kita sebagai insan yang beruntung. Mudah-mudahan berkat Ramadan, berkat Idul Fitri, keluar daripada Ramadan, keluar daripada Idul Fitri, kita sabarataan dijadikan oleh Allah sebagai orang nang beruntung dunia akhirat. Mengawali iftitahul majlis pada malam hari ini, kita bertabarruk dengan membaca dan mendengarkan sebahagian riwayat hidup ulama kebanggaan kita yang kealimannya, kewaliannya, kesalehannya diakui sampai ke penjuru dunia, yakni Sayyiduna Al-Imam Maulana Muhammad Arsyad bin Abdullah bin Abu Bakar Al-Banjari rahmatullahi alaih. Beliau dilahirkan pada malam Kamis jam 3 dini hari, tanggal 15 Safar 1122 Hijriah, bertepatan dengan tanggal 19 Maret 1710 Miladiah. Dari seorang ayah yang saleh bernama Abdullah dan ibunya yang salehah bernama Siti Aminah di desa Lok Gabang, Martapura. Beliau merupakan anak yang baik, soleh, dengan budi pekerti luhur, dan menunjukkan tanda-tanda kecerdasan yang tinggi. Karena itu, ketika Sultan berkunjung ke Lok Gabang dan mengetahui kebaikannya, Sultan langsung tertarik lalu menjadikannya sebagai anak angkat dan sangat menyayanginya. Tepatnya umur beliau saat dijemput oleh Sultan itu kurang lebih di umur 7 tahun. Jadi Raja Banjar ni melihat ada kakanak nang luar biasa beda daripada kakanak nang lain. Jadi raja ni mamalihati, mamikirakan, kakanak ni lain nah lawan kakanak biasa. Nini aset berharga berarti. Aset berharga ini kada bulih lapas kaka itu haja. Harus bujur-bujur diharagu, bujur-bujur digambleng, digodok, supaya kemudiannya bisa jadi urang nang manfaat untuk kerajaan Banjar. Nah, ini salah satu contoh dari Sultan Tamjidillah, raja saat itu, nang memperhatikan masa depan kerajaan. Beliau ketika melihat Datu Kalampayan ini pintarnya luar biasa, pikiran beliau tuh ke depannya langsung mikirkan, ini kakanak cagarnya manfaat gasan kerajaan Banjar. Ini harus kujadikan urang, bujur-bujur urang. Artinya harus diberikan pendidikan yang luar biasa. Nah, ini harus dicontoh lah oleh para pemimpin. Siapapun Anda, wahai para pemimpin, entah itu Anda menjabat sebagai kepala negara, presiden, atau menjabat sebagai kepala provinsi, gubernur, ataupun sebagai kepalanya kabupaten, bupati, kepalanya kota madya, wali kota, atau kepalanya kecamatan, camat, atau kepalanya desa, pembakal, kepala desa, bakal jar urang Kalua. Jadi pembakal nih saurang jadi pemimpin, amun di banua saurang tuh ada melihat kakanakan nang potensinya nih baik banar. Ni kakanak ni urangnya pahapalan, kakanak ni urangnya katuju ka masjid, kakanak ni urangnya baik banar, katuju ka majlis, katuju bamaulid, katuju nang baik-baik. Coba pian perhatikan itu. Coba pian paraki inya. Nak, ikam ni cita-cita ganal kina handak jadi napa yo kira-kira? Ulun, pambakal ai, cita-cita handak jadi tuan guru besar. Sasuai haja pang kalakuannya, rajin ka majelis, rajin ka masjid, katuju bamaulitan, katuju umpat urang nang aktif di bidang agama. Nah, pian mun ada malihat kakanak kaya itu, perhatiakan. Ini masa depan cerah untuk kampung pian. Kakanak tu lamunnya dasar kahandaknya, lakasnya bahasil. Nang biasa kada bahasil tu dipaksa. Ikam nak ai bila kada munduk, tampar. Nah, kaya itu tu biasanya jarang bahasil. Inya munduk lantaran tapaksa. Tapi ni kakanak ni bapotensi, cita-citanya ganal handak jadi tuan guru besar. Oh, pian malihat nang kaya itu, sudah ai. Pian munnya kaya itu nak ai, ikam kena aku nyakulahakan. Maka pulang kabalujuran misalnya kuitannya ni kada mampu. Sudah, pian aja sudah nang maurusakannya. Ka pondok mana nak ikam handak? Sekolah di mana ikam handak? Masalah kitab ikam jangan mikirakan. Masalah SPP jangan mikirakan. Masalah babilanja, aku saban bulan siap mananggung ikam. Beuh, ada pemerintah nang kaya ini nah, top. Berarti manuruti Sultan Tamjidillah. Nah, Sultan ni kaya ini, sidin pikirakan, Banjar ni jar sidin harus ada nang artinya pacang menyebarkan keislaman secara meluas itu. Datu Kalampayan lah pilihannya pada saat itu tuh. Nah, jadi ini pasan gasan bubuhan pemerintah, nang mana artinya jadi pejabat, perhatikan di antara anak-anak dari rakyat pian, dari masyarakat pian, kalau ada kakanakan tu nang berpotensi, pian turun tangan langsung. Entah jadi pemerintah, gelontorkan dana sekian triliun misalnya, atau sekian miliar, sekian-sekian, berapa duitnya, digelontorkan dana untuk mencetak generasi huffazul Quran, ahli tahfiz, untuk mencetak generasi nang ahli kitab kuning, untuk mencetak nang maisi masjid, nang ahli mahotbah, nang ahli jadi imam, dan lain-lain. Itu pemerintah tuh perhatiakan kaya itu, masalah agama nih perhatiakan jua. Nya banyak duitnya tuh dialokasikan dananya kaya itu untuk agama. Nah, manfaat pian jadi pemimpin kaya itu. Dikenang orang, bujur urang zaman bupati si anu tuh nah, beasiswa kami sampai ke Mesir, sampai ke Tarim, sampai ke anu, sampai ke anu, sidin nang maongkosi. Wah, jadi kenangan pian. Nama baik pian dikenang sepanjang masa. Nah, ini wujud perhatian Sultan Banjar saat itu, maka beliau memilih Datu Kalampayan untuk dibawa ke istana untuk dididik. Wujud rasa sayang Sultan ini adalah diberangkatkannya beliau dengan biaya kerajaan ke tanah suci Makkah pada usia sekitar 30 tahun untuk memperluas ilmu. Namun sebelum berangkat, beliau terlebih dahulu dinikahkan oleh Sultan dengan seorang perempuan yang salehah, warga istana, bernama Bajut. Bini sidin pamulaan tu lah ngarannya Bajut. Datu Kalampayan ini apa, bisi bini kainanya banyak bini sidin. Kathir harim, banyak bisi bini. Bahkan apa namanya tu, ada di antara padilat orang banyak bisi bini. Nah, itu. Tapi bagi orang-orang nang kawa, nang kawa menggawi, yang kada kawa pin jangan coba-coba. Karena kita pernah mendapati ada orang alim nang saking adilnya sidin tu lawan bini, bini sidin tu kaya kambar. Bini pertama lawan bini kedua tu kaya kambar. Jadi bila bini pertama baju habang merek apa, bini kedua baju habang merek itu jua. Mulai karudungnya sampai ka batis. Jadi bila turun pada tanah badudua baimbai kaya orang badua bading, kambar. Ada orang alim nang kaya itu. Alim banar sidin, adil banar pulang. Maka saking adilnya beliau itu, bilanya malam ini nah jatah pergantian bini anom menuju ke bini tuha. Tapi bini tuha rahatan garing. Harusnya malam ini nah jadwal nang anom, tapi nang tuha garing. Tatap batahan di nang tuha kah atau ka nang anom kah? Aya, amun kita sako malihat nang tuha garing, aku kada kawa ai, nang anum ai jan datangi, aku batahan di nang tuha, kasian inya garing. Nah, sidin kada, ngaran jadwal nang anum, garing ni tinggalakan hulo. Minta izin, aku kada kawa nah, biar ikam garing, aku tatap ka nang anum. Karena jatah inya, aku kada kawa mengorupsi jatah inya. Ayo pian, adilnya. Nah, makanya munnya sorang tu kada kawa, kada usah gin. Kada usah, saikung aja diharagu. Nah, mun Datu Kalampayan, bini sidin dasar banyak, salalu ampat. Jadi bilanya mati kena saikung, ganapi sidin pulang ampat. Pokoknya kada suah kada ampat, ampat tarus. Nah, karena sidin mampu, sidin alim, sidin mampu. Nah, kaya itu tu sidin lah. Ada kita pang, kita kada mampu. Habarnya haja, padahal orang bini banyak, padahal dada. Ha? Habarnya haja. Bujur eh. Habarnya haja, padahal dada. Nang bujur tu, nang pertama habis juduh. Lalu urang kawin, kadada pang kisah babini banyak tu, kadada. Urang banar ai mah ada-ada. Karena makomnya kita lain nang kaya urang-urang alim tu lain, nang kaya Guru Sakumpul lain, kita kada sanggup nang kaya itu, kada sanggup. Jadi ulun ada dipadahi urang amalan ja supaya bini satu wan bini dua mau akur. Kalau pian handak manambahi bini, silahakan. Ulun kada malarang, tapi binian jangan manyalahakan ulun lah. Ulun sakali dah salahakan urang. Anu ja lakiku ni ja takawan Guru Yanur ja, akhirnya takawin pulang ja. Han bungulnya ja kok aku disalahakan. Padahal aku haja gin kadada nang artinya nang kaitu disalahakan. Aku nang disalahakan bungul banar dalam hatiku ngini. Ya am tu ja gara-gara takawan ngini ja akhirnya babini jua. Nah, dalam hatiku, aku babini lantaran aku kada babini, jadi babini, kaitu kisahnya. Muar banar. Aku ja nang disalahakan. Cuma ada urang madahi, kaluku ai ada pian di sini nang artinya babini banyak tuh, babini dua kah misalnya, supaya akur jar. Nah, bila malam tuh kalo misalnya bini pian nih apa, kawa ditamuakan nih, misal kawa ditamuakan nang pamulaan wan nang nomor dua, misal. Pian bilanya handak akur, jar, saikung ni kada bakalahi wan saikung. Pian baca ja, bacaannya kada ngalih, Bismillahirrahmanirrahim. Bila sampai Ar-Rahman, kucup dahi bini tuha. Bila sampai Ar-Rahim, kucup dahi nang anum. Nah, pian bismillahnya, Ar-Rahman bini tuha, Ar-Rahim bini anum. Mau tu ja akur, ujar urang. Aku kada tahu, aku kada kawa madahakan ai, kadada pengalamannya di situ ya lah. Cuma urang madahakan kaitu. Kalu ai ada nang artinya sini nih, nang bini banyak kalu ai. Aku tuhuk jua guru ai nya mintaakan banyu, udah mau jua basatu balum ja, nah cucubaan kaitu, sama pada dikucup. Saikung kucup di dahi, nang tuha Ar-Rahman, nang anum Ar-Rahim. Nah saurang bismillahnya dintu tah. Jangan cuba-cuba lah. Jadi bini datu nang paling pamulaan ngarannya Datu Bajut. Nah, makomnya Datu Bajut ni rasanya di Tungkaran lah. Makomnya Datu Bajut ni di Tungkaran. Nah, bini datu ni nang 11 tu nang tahitung jar. Entahlah nang kada tahitung tu wallahu alam lah. Mungkin-mungkin bisa ai ada sako. Nah, 11 tu nang dikatahui. Nya urang wali-wali bahari tu pian dasar banyak bisi bini. Di Hadramaut itu nah, di Husaisah. Ngaran tempatnya Husaisah. Husaisah tu mun di atas gunung ada makom, makom Imam Ahmad bin Isa Al-Muhajir. Nang kita tawasuli Sayyidina Al-Imam Al-Muhajir ilallah Ahmad bin Isa tu di Husaisah makomnya. Di makom Imam Ahmad bin Muhajir ini, Ahmad Al-Muhajir ini, ada luang. Nah, luang di situ tu ujar urang, bilanya kita sampai ke situ, hiauakan kakawanan kita nang di banua, insya Allah inya takatarim jua tulakan. Di luang situ nah, oh, inya Adul datang ke sini, mahiaunya di situ. Ada luangnya di Husaisah situ tah. Ulun semalam mahiauakan umum ai, da kawa pang ulun nyambati. Jadi jar ulun dimanapun nang maumpati majelis ulun, panggilakan ka Tarim. Di luang situ semalam tah. Nah, nya ada luangnya itu, nya gua, nang kaya gua kaytu. Nah, di bawah makom Imam Muhajir ini, turun ke bawah, ada makom Al-Imam Ahmad bin Muhammad Al-Habsyi, Sahibus Syi'ib. Imam Ahmad Sahibus Syi'ib ini sampai ada yang mengatakan bini sidin tu sampai 500. Kan kaya apa pian? 500. Takumpulannya maksudnya lah. Nya jatahnya kan sampai ampat ja. Nah, mungkin kena ada nang sarak lawan sidin. Totalnya sampai 500. Coba bayangkan pian. Banyaknya. Nah, itu orang-orang bahari. Tu kaya apa itu guru jar. Nah, urang wali itu biasanya kawin-kawin banyak itu ditawari. Dan beliau tu kada mementingkan artinya karena hawa nafsu sidin, pasti ada nang dipikirakan sidin ke depannya seperti apa. Nah, kaya itu sidin ta. Tapi sidin bujur banyak bini, amalan banyak sidin lah. Sidin tu makan korma gawian, makan korma, makan korma. Sampai suatu saat sidin makan korma tu sampai bijinya tinggalam buku lali. Buku lali batis sidin tinggalam lawan biji korma. Tapi setiap satu biji diganti sidin sembahyang satu rakaat. Jadi bila makan korma 100 biji, 100 rakaat sidin sembahyang. Nah, itu Imam Ahmad, Sahibus Syi'ib tu. Masya Allah, Masya Allah banar pang urangnya. Nah, itulah orang-orang bahari lah. Sama bubuhan pendakwah-pendakwah kita bahari kaitu jua. Kena badakwah nih pindah sidin. Mau kada mau kan sidin mencari bini di tempat lain. Baanak, baanak, baanak. Nah, kaitu. Walhasil bila melihat orang babini banyak pian jangan basangka jahat gin. Nah, kalau ku sidin mewarisi wali-wali bahari kaitu nah. Nah, itu. Namunnya ulun jangan lagi dipadahkan babini banyak lah, ingatakan ta. Ulun kadada babini banyak, bari muar banar disambati tarus. Kada balabal banar rupanya di dahi babini banyak, udah kadada. Kadada kaitu anu, habar aja, habar. Doakan eh, doakan eh. Eh, kada, maksudnya buhan pian ni salah pulang. Maksudnya doakan anu rumah tangga ulun sakinah mawaddah warahmah kaitu. Ih, pian ni malah lain ja kalakuan. Bini ulun nang dudi ini anu apa ngarannya, turunan orang masya Allah kaya gitu nah. Jadi doakan ai mudahan sakinah mawaddah warahmah gitu. Ingatakanlah, jangan lagi menyambati ulun babini banyak, ingatakan tuh. Datu Kalampayan aja nang babini banyak tuh, Datu Kalampayan. Beliau bermukim di tanah suci sekitar 35 tahun. Selama 30 tahun di kota Mekah Al-Mukarramah dan 5 tahun di kota Madinah Al-Munawwarah. Masya Allah lah. Sampai dalam riwayat lain disebut selama 30 tahun di Makkah, Datu Kalampayan 25 kali manggawi haji. Nah, untungnya sidin 25 kali bahaji. Orang-orang nang badiaman di sana tuh biasanya banyak-banyak bahaji. Buhan Banjar nih banyak badiaman di kampung Banjar situ. Dalha ngaran kampungnya. Badiaman di situ tuh orang ada nang bahaji berapa kali dah? Lima kali dah guru aja. Ada nang 10 kali bahaji. Nah, saban tahun buhannya bahaji. Nah, alhamdulillah tanya badiam di sana. Kita di sini lapah nak bahaji lah. Lapah banar ngumpulakan duitnya dulu. Jadi sidin 35 tahun di sana. 35 tahun mangaji ilmu, cucuk haja alim banar. 35 mata pelajaran dikuasai sidin. Ahli luar biasa. Di antara guru beliau yang paling masyhur di antaranya Syekh Muhammad bin Sulaiman Al-Kurdi. Kemudian guru spesial beliau, spiritual beliau, yaitu Syekh Muhammad bin Abdul Karim As-Samman Al-Madani. Nah, amunnya umur tatuha Datu Kalampayan pang pada Syekh Samman. Syekh Samman tu lahir 1132, Datu Kalampayan lahir 1122. Tatuha Datu Kalampayan 10 tahun. Kada apa-apa ai. Tatuha anak murid pada guru, kada apa-apa ai. Tatuha guru pada anak murid wajar aja. Ini tatuha murid pada guru kada jadi masalah. Yang penting nang diitihi itu ilmunya. Ilmunya si guru itu tadi. Dengan kecerdasan Datu Kalampayan, beliau ini bisa belajar di sana juga sampai beliau jadi pengajar di sana. Di Masjidil Haram itu Datu Kalampayan sampai maajar, sampai maajar. Bahkan muridnya sidin kada hanya manusia, kada hanya dari golongan manusia murid Datu ni, bahkan dari golongan jin jadi murid sidin. Dan ada disebut di antara murid Datu tu jin Islam namanya Al-Badakut Al-Mina. Jin Islam ini jadi murid setia beliau, bahkan jin Islam ini sampai kada hakun bapisah lawan sidin, hakun maumpati sidin sampai ka Banjar. Mulai di Makkah sampai ka Banjar. Asli jin Makkah, tapi kemudian bapindah ka Banjar. Nah, si Al-Badakut Al-Mina ini. Nah, orang Banjar mengenal dengan sebutan Datu Bedok. Itu jin. Datu Bedok itu jin murid Datu Kalampayan. Mulai di Makkah kada hakun memisahi sidin. Aku umpat aja Datu ai, umpat sampai ke Banjar. Ujar habar, Datu Bedok ni bediam di kubah, di kubah Datu. Sampai wahini jar, ada nang madahakan kaya itu. Kalau ai kina misalnya pian malam-malam ka kubah Datu situ, urang dedeen, sorangan pian, timbul ada nang maangkat pian ke atas pelapon. Nah, itu tuh, itu bisa gawian Datu Bedok tuh, murid sidin, murid Datu Kalampayan nang kemudian bahadam lawan sidin. Jin lah itu, jin tunduk lawan sidin. Itu orang bujur-bujur alim tuh. Ada kita leh, kita nang dibungulani jin. Nah, kita nih rancak dibungulani jin. Ada orang alim tuh jin kada wani napa-napa inya. Kada wani napa-napa. Ujar Abah Guru Sakumpul bakesah dalam caramah sidin napa? Datu Bedok ni baanak nya sidin. Baanak. Tapi anaknya ni badua badiam di Sekumpul, di Musalla Ar-Raudhah, namanya Abdul Qahar dan Abdul Qahir. Tu anak Datu Bedok. Berarti jin jua ta. Nah, badiam di Sekumpul. Makanya jar Abah Guru jangan macam-macam ja di Sekumpul ni jar sidin. Kalau kau pina dihamuk nang badua tu jar sidin. Iyalah. Bahadamnya tu bubuhan jin tu. Sama Datu Sapat bahari. Datu Sapat itu Syekh Abdurrahman Siddiq nih. Waktu bapindah ke Sumatera, bapindah ke Tambilahan situ, ke Kampung Hidayat di Tambilahan, Sumatera. Itu kampung nang dibuka sidin tu padang sabat, padang hutan, bahantu. Nah, tapi hantu tu paham. Baya Datu Sapat handak batajak majlis, kami bajauhan jar hantu. Karena nang batajak ni urang alim, jadi hantu kada handak mencari perkara. Aku jar hantu bubungulan bakalahi wan inya. Malapahi aku wara ai. Coba kita leh tuhuk maambili tabib. Ma tabib kada kisah ai. Nah, 10 ja tabib hantunya. Maka barataan minta rokok LA hantunya. Macam-macam permintaan hantu. Nah, itu tuh bubuhan datu nih, masya Allah. Jadi murid sidin kada hanya manusia, tapi dari kalangan jin. Nah, sama pian di Keramat Empang di Bogor. Di Keramat Empang itu di makamnya Habib Abdullah bin Muhsin Al-Attas. Itu tuh bahari jin nang dibawa sidin itu sampai ke Indonesia ini ratusan. Dan wayah ini jar badiam di Masjid An-Nur, masjidnya nang Keramat Empang tuh. Di situ badiaman. Nah, makanya amunnya pian tuh tabalujur ziarah ke Keramat Empang di Bogor situ. Ziarah situ malam-malam misalnya ziarah, timbul ada nang aneh-aneh jangan bingung. Tuh hadamnya nang ampun makam tuh nah. Hadamnya sidin, anak buah sidin, jin baratus-ratus urangnya. Han, kaya itu sidin. Sampai orang-orang alim tuh nya kawa mamarintah, orang-orang wali ini mamarintah lawan jin. Parintahnya. Aku jar sidin sawat bajalan nah, tukarakan pa aku sate. Jin tulak nukar sate. Unjuki sidin duit, nah duitnya ikam batampai jadi manusia. Jangan nang manyamar batis kada kalihatan, muha kalihatan, bukah tukang sate. Nah, cuman kaya kita-kita nih handak baparak jin tu lapah lah. Lapah. Dan kita kada usah gin baurusan lawan jin, kada usah. Karena lapah banar kaya itu. Setelah dirasa cukup dalam belajar dan pengalaman di Mekah dan di Madinah, Syekh Muhammad Arsyad dan Syekh Abdus Somad Palembang berkeinginan melanjutkan studi ke kota Mesir. Sebenarnya bubuhan sidin ni handak nuntut ilmu ke Mesir. Karena di Mesir itu pian gudangnya ulama. Pian kalau beisi waktu sebulan di Mesir, Digunakan tiap hari baziarah dari pagi sampai malam, insya Allah sabulanan tu kada tuntung menziarahi di Mesir. Karena kebanyakan ulamanya, Imam Syafi'i, Sayyiduna Luqman Hakim, Nabi Daniel di sana tuh, mbah itu pengarang tafsir Jalalain, pengarang Hikam Ibnu Athaillah Sakandari, pengarang Burdah di kota Alexandria, Imam Abul Abbas Al-Mursi, banyak wali-walinya. Makanya sebulan pian badiam di situ, hari-hari baziarah, ya kada tuntung. Saking banyaknya wali di situ. Kota Mesir tuh pian kuburan tuh nang kaya rumah urang maulah. Pokoknya bila kita melihat mulai atas jalan raya itu kaya kota, tapi kota mati karena kuburan. Kuburan di situ tuh. Rabi'atul Adawiyah, Dunnun Al-Misri. Mah kada kisah, banyak wali-wali di situ. Banyak banar. Kami semalam 4 hari di Mesir, ya ala kadarnya, nang diziarahi nang nyaman-nyamannya dijangkau. Padahal mau hakon berjalan ke jauh-jauh lagi, banyak banar tuh kaya Imam Ahmad Badawi. Kita membaca bi Rasulillah wal Badawi, wara urangnya di Mesir nang bamakom ngintu. Kitab-kitab nang kita pelajari di pondok, pengarangnya itu makomnya banyak di Mesir. Ibnu Hajar Al-Asqalani itu di Mesir. Di Mesir sidin tuh. Paguruannya Syekh Zakaria Al-Ansari lah, Ibnu Hajar Al-Asqalani. Karena Syekh Zakaria Al-Ansari itu diapit oleh dua Ibnu Hajar. Aku, jar sidin, bila handak belajar kada kawa kada mutolaah karena pasti diuji oleh guruku Ibnu Hajar Al-Asqalani. Tapi aku, jar sidin, bila handak maajar pulang kada kawa jua kada mutolaah karena nang kulajari liwar pintarnya Ibnu Hajar Al-Haitami. Nah, itu sidin. Syekh Zakaria Al-Ansari itu makom sidin sawadah lawan Imam Syafi'i. Sakubah. Jadi kalau kita berziarah wan Imam Syafi'i, di muka pintu itu makam Syekh Zakaria Al-Ansari. Sahabat Nabi banyak di Mesir tuh. Amr bin As. Amr bin As tuh bahari gubernur Mesir. Sahabat Nabi jadi gubernur di Mesir. Sampai hari ini nah, makomnya Amr bin As itu mengeluarkan bau harum. Nya baluang, makom sidin tuh ada luang. Jadi mulai luang tuh nah angin menampur ke atas. Bau harum tuh kada baampihan. Mulai luang tuh, pian kada percaya, tulak ha ka Mesir. Cium luangnya tuh bau apa, asal hidung normal aja penciuman. Jangan pampan tuh hidung. Sampai hari ini bau harum makomnya Amr bin As. Kalau di makomnya Uqbah bin Amir, itu penasihatnya Amr bin As, sahabat Nabi jua. Itu ada batu namanya Hajarus Syauq, batu kerinduan. Kenapa disambat batu kerinduan? Karena batu itu dibawa sidin mulai Madinah. Ikam, jar Nabi, tulak ka Mesir. Ya Rasulullah, mun ulun tulak ka Mesir kayapa? Jauh lawan pian. Mun ulun rindu lawan pian kayapa? Jar Nabi, bila ikam rindu lawan aku, cangangi ja batu ngini. Ada tuh aku situ. Bawa sidin batu tuh dari Madinah ke Mesir. Wahini batunya tuh ditempel orang di dinding. Jadi nyaman kita mencium. Batu itu tuh bahari. Jadi bila sidin kangen lawan Nabi, rindu lawan Nabi, cangang ka batu tuh melihat Nabi di Madinah. Han, aya cermin ibarat Nyi Roro Kidul tuh cermin koco bonggolo. Iya kah? Koco bonggolo, jar. Iya kah, iya kah, koco bonggolo kah Nyi Roro Kidul nang di Indosiar bahari? Nah aja Nyi Roro Kidul lo. Koco bonggolo. Koco bonggolo. Perlihatkan aku. Sit. Han, Nyi Roro Kidul aja bisa. Mun Nabi itu saraba bisa lagi. Batu. Bawa aja Nabi. Kam bila rindu lawan aku, cangangi aja batu nih. Ada tuh aku di situ. Melihat nah video klipnya Rasulullah. Istilah wahini kaya video call. Ah, itu tuh sahabat bahari video callnya liwat batu melihat Nabi Muhammad. Nen, harat buhan sidin, kita mun kadada bisi paket data, kada kawa video call. Buhan sidin kada bapakit-pakitan, babuku rindu aja timbul Rasulullah di situ. Jadi bubuhan Datu Kalampayan ni lawan Syekh Abdus Somad sebenarnya handak ke Mesir menyambung nuntut ilmu nih. Tapi Imamul Haramain Syekh Muhammad bin Sulaiman Al-Kurdi yang bermukim di Madinah menasehati mereka berempat. Kan kawan sidin berempat kala. Datu Kalampayan, Syekh Abdus Somad Palembang, kemudian Syekh Abdul Wahab Bugis, nang kemudian diambil sidin jadi minantu nih lah. Kemudian Syekh Abdurrahman Misri urang Betawi. Baampat ni handak ke Mesir, dipadahi oleh paguruan sidin. Napa papadahnya? Agar kembali ke kampung halaman masing-masing untuk membina umat. Kada jadi buhan sidin nuntut ilmu, padahal masih handak balajar. Oleh paguruan, bulikan ja buhan ikam. Buhan ikam ni alim sudah. Ayo Muhammad Arsyad bulik ke Kalimantan. Abdus Somad Palembang bulik ke Palembang. Abdul Wahab Bugis bulik ke Sulawesi, disuruh kan. Bulik ke kampung halaman masing-masing. Abdurrahman Misri bulik ke Betawi, Jakarta. Disuruh bulik ke kampung halaman masing-masing untuk membina umat. Maka keempat sahabat ini pun kembali ke Indonesia. Nah, bulikan ai sidin, ngaran disuruh paguruan, bulikan ke Indonesia. Dalam perjalanan pulang kembali ke tanah air, Syekh Muhammad Arsyad singgah di Jakarta. Sebelum sidin sampai ke Banjar, sidin singgah di Jakarta dulu. Berkunjung ke tempat kediaman kawan yang akrab, yaitu Syekh Abdurrahman Misri tadi. Selama 2 bulan di Jakarta. 2 bulan di Jakarta sidin. Jakarta bahari lah. Adalah merupakan hari-hari pertemuan yang indah dan perkenalan dengan masyarakat Jakarta untuk lebih merapatkan ukhuwah Islamiyah. Nah, di sinilah kemudian Datuk Kalampayan berkunjung di beberapa desa dan sembahyang di sana sambil bertaaruf dengan masyarakat di sana, bekekanalan. Di samping itu, beliau pun membetulkan beberapa buah masjid yang arah kiblatnya tidak tepat. Nah, termasuk di antaranya Masjid Jembatan Lima. Itulah sababnya di mihrab Masjid Jembatan Lima sampai hari ini, di mihrabnya itu, di paimamannya, terdapat sebuah tulisan berbahasa Arab yang berbunyi, arah kiblat masjid ini dipalingkan ke kanan sebanyak 25 derajat oleh Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari pada tanggal 4 Safar 1186 Hijriah, bertepatan tanggal 7 Mei 1772 Miladiah. Tulisannya tuh di situ. Sampai hari ini di paimaman tuh ada tulisannya. Nah, Masjid Jembatan Lima ini di Jakarta, zaman penjajahan bahari, nang mendudukinya, nang manuhainya itu Kiai Haji Mansur. Kiai Haji Mansur ini salah satu tokoh pejuang. Siapa Kiai Haji Mansur? Pian mungkin kenal dengan cucunya, yaitu Ustadz Yusuf Mansur. Tu kainya bahari nang maharagu masigit Jembatan Lima tu, nang masigit nang dibujuri oleh Datu Kalampayan arah kiblatnya. Kaya apa kisahnya bahari Datu Kalampayan membujurakan itu? Orang kan sempat protes jua. Datu ni, kaya apa kisahnya maka menyalahkan kiblat kami? Arah kiblat kami ini maka disalahakan. Nah, maka kepada yang hadir saat itu diperselisihkan, menilik, dipersilahkan, gitu, salah baca ulun. Dipersilahkan menilik dari celah-celah lobang tangan baju jubahnya. Ketika dilihat dari celah-celah lobang tangan baju jubahnya Datuk Kalampayan itu, tampak jelas kelihatan Baitullah. Karamat sidin nih kelihatan. Sidin ini memang ahli palak, ahli maitung, ahli palak, ahli hisab. Tapi kan masyarakat nih kada serta-merta percaya. Sekedar hitungan, mungkin orang masih belum puas. Kami jua handak melihat mana wujudnya mun arah kiblat kami salah. Maka dengan karomat Datu Kalampayan, diangkat sidin jubah sidin, kalihatanlah Ka'bah nang ada di Makkah. Karamat sidin tak. Nah, barataan nah melihat ni nah, barataan melihat. Ilah jadi sebujur ke situ arahnya. Kita luput. Entah ke mana ke arahnya, sako tak ka Riyadh leh. Tak ke mana ke arahnya, Pak. Bujur ampun Datu karamat. Imbah urang melihat, yakin banar urang bahwa Datu Kalampayan tu alim wali. Yakin banar urang. Karamat itu perlu ditimbulkan pada saat yang diperlukan. Sebagaimana Nabi menampaiakan mukjizat di saat diperlukan. Supaya umat ni percaya, tampaiakan mukjizat. Supaya urang jangan mahapak lawan ilmu sidin, tampaiakan karamat. Melihat am urang Ka'bah, bah melihat, percaya urang langsung. Nah, itu karamat sidin. Masya Allah banar kaya itu. Masya Allah banar. Bahkan ke bawah, ke bawah anak-anak sidin bakaramat jua, cucu-cucu sidin bakaramat jua. Ulun pernah mendangar nih lah, pernah mendangar. Kaya cucu sidin, ada namanya Mufti Muhammad As'ad. Mufti Muhammad As'ad ini kan anak oleh Syarifah. Syarifah nang kawin lawan Datu Usman. Anak Datu Kalampayan nih. Syarifah nih anak Datu Kalampayan nang dari Tuan Bajut tadi, nang bini pertama tadi. Malahirakan Muhammad As'ad. Muhammad As'ad ini jadi mufti. Mufti itu istilahnya orang mengambil kata putus ada di sidin barataan. Kaya 1 Ramadan pabila jar urang. 1 Syawal pabila, itu di sidin mufti. Karena zaman bahari melihat alat nih kan kadada alat canggih zaman bahari. Nah, maka pernah disebutkan beliau itu bilanya ketika 1 Ramadan, 1 Syawal, bila ditakuni orang, hilal sudah kah timbul, Datu? Sidin ni jar maangkat baju jubah. Jubah tu diangkat. Bila sidin maangkat, ada hilal 1 Ramadan isuk. Bila sidin maangkat baju jubah, ada hilal hari raya isuk. Nah, kaya itu sidin, karamat sidin. Canggih pada alat canggih ngini. Baju wara ditating kelihatan hilal. Han. Mungkin yang lain bausaha jua naik ke gunung, naik ke mana, maitihi hilal tuh. Cuma kan bahari alat canggih tuh kadada. Wahini orang nyaman pakai teleskop maitihi nah. Kada bataha kada melihat. Nyata melihat sudah sehalus-halusnya hilal tuh. Kelihatan aja, mun dasar kada talihat pakai teleskop tuh berarti dasar kadada hilalnya. Kecuali kami di kampung melihat tarus hilal. Subarangan rumah. Hilal ngarannya. Talihat tarus ai wan hilal. Makanya buhannya bila mau salah-salah pertanyaan wan ulun, salah jua ulun jawab. Guru, jar, sudah kah melihat hilal? Sudah, jar. Hilalnya hanyar tadi mah tarigangan jurang ka rumah. Orang, guru, kikira pabila hari raya? Nah, kaya itu patut tatakunan leh. Ini hudah aja melihat hilal. Hanyar tatamu hilal. Nah, ini karomat Datu Kalampayan lah, masya Allah banar sidin. Nah, kemudian sesampainya beliau ini ke Banua, beliau ini kemudian tidak hanya memikirkan keselamatan akhirat umat, Datu Kalampayan pun memikirkan kaya apa kebahagiaan umat di dunia ini. Seperti adanya Sungai Tuan, itu nang digunakan gasan perairan, itu Datu Kalampayan memikirkan kebahagiaan masyarakat. Melewati sungai itu bisa digunakan membanyui pahumaan, membanyui kabun, dan lain-lain sebagainya. Nah, artinya sidin melajari lawan kita, munnya kita jadi orang alim, jangan hanya memikirkan umat itu salamat di akhirat, tapi salamat jua di dunia dipikirakan. Jangan hanya artinya kita memberikan ilmu agama kepada umat, tapi kita ulahakan jua, kita pikirakan jua, kaya apa umat ni nyaman ka majelis tu nukar Pertamax, nukar Pertalite, artinya beduit. Nah, salah satu cara tuan guru meulahakan agar masyarakat itu nyaman masalah duit, selalu dan selalu bila di majelis didoakan mudahan nyaman mencari rajaki. Nah, kaya itu tuh salah satu caranya. Walhamdulillah, barakat adanya majelis, sebahagian orang nyaman mencari rajaki. Ada nang bejualan pentol, bejualan tahu, bajualan wadai, bajualan karupuk, bajualan macam-macam ai. Nah, alhamdulillah tah. Nah, barakat artinya barakat ilmu. Nang hadir pulang didoakan supaya inya baduit. Nah, itulah selalu diajarkan oleh almarhum Abah Guru Danau. Pokoknya sidin tu bila tuntung majlis kada tatinggal. Mudahan hadir jar sidin cari duit kada tapi ngalih. Nah, itu selalu didoakan sidin. Nah, inilah sosok Datu Kalampayan. Bersyukurlah kita sebagai orang Banjar karena dianugerahi Tuhan ada wali semacam Datu Kalampayan. Dan di antara keberkahan ilmu, bila kita handak ilmu beberkat, rajin-rajinlah, rancak-rancaklah baziarah ke makom Datu Kalampayan. Karena itu yang dikatakan oleh ulama kita. Akhirnya Datu Kalampayan wafat setelah berdakwah 40 tahunan kurang lebih. Beliau berdakwah menyebarkan ajaran Islam, bil khusus ada di bumi Banjar yang kemudian menyebar sampai ke mana-mana. Beliau wafat pada malam Salasa antara maghrib dan isya, tanggal 6 Syawal 1227 Hijriah, bertepatan dengan 13 Oktober 1812 Miladiah. Rohnya yang suci kembali ke rahmatullah, sedangkan jasadnya terbujur dalam pangkuan istrinya Ratu Aminah dan Tuan Guat di kampung Dalam Pagar dalam usia 105 tahun perhitungan tahun Hijriah atau 102 tahun perhitungan tahun Miladiah. Nya bila Miladiah tu taanum sadikit umur kita nih, bila Hijriah tatuha. Dimakamkan di Kalampayan dan makamnya banyak dikunjungi orang dari berbagai daerah. Semoga Allah mencurahkan keridhaan kepada beliau dan kepada kita atas berkah keridhaannya dan menolong kita atas pertolongannya yang sangat luas. Amin ya rabbal alamin. Datu Kalampayan wafat meninggalkan anak 30, cucu dan buyut ketika beliau wafat terhitung semuanya 114 ikung waktu beliau wafatnya itu. Jadi buyut-buyut sidin sampat mangaji lawan sidin. Bubuhan Haji Abu Talhah, Haji Abu Hamid, Haji Ahmad Balimau, Datu Arsyad Lamak, Datu Taniran, itu sampat mangaji lawan sidin. Apalagi nang bubuhan Marabahan, makinnya Datu Abdus Somad tu cucu hitungannya. Makinnya ai sampat banar mangaji kaytu nah. Alim-alim banar bubuhan sidin karena mangaji langsung dari sumbernya. Alhamdulillah, Allah anugerahkan sidin anak-anak, cucu-cucu nang luar biasa. Kita batawasul barakat sidin, mudahan anak cucu kita salihin salihat. Mudahan anak cucu kita seperti mana Allah memberikan anak cucu Datu Kalampayan urang-urang nang bauntung, mudahan anak cucu kita pun bauntung dunia sampai akhirat. Amin ya rabbal alamin. Hinggan sini manakib nang kita baca. Insyaallah pengajian kita sambung setengah bulan nang akan datang, insyaallah. Minta ridho, minta halal. Doakan ulun mudahan sehat afiat. Insyaallah hari Kamis ulun berangkat ke tanah suci Mekah, insyaallah. Mangawani jamaah banar ai. Umroh haja pang, kada bahaji kada. Umroh. Habis itu bulik ai. Insyaallah pengajian kita sambung setengah bulan nang akan datang, ulun sudah bulik umroh insyaallah. Minta ridho, minta halal. Al-Fatihah. Minta maaf, ternyata ulun salah tadi. Tanggal berapa? Majelis tanggal 20 Mei. Taundur. Taundur. Ternyata ulun belum datang, jar. Dikira ulun sudah datang tadi. Jadi malam hari ini kenapa kita momennya haulan, tidak memulai majelis seperti biasa, karena itu tadi semua majelis akan aktif setelah ulun bulik umroh. Itu, jadi ulun kira tadi ulun sudah datang langsung aktif, ternyata belum. Jadi tanggal berapa tadi? 20 Mei. Ingatakanlah berataan tanggal 20 Mei. 20 Mei insyaallah pengajian kita dimulai di tempat ini. Malam ini momennya kita haulan momennya. Sekali lagi insyaallah pengajian dimulai aktif tanggal 20 Mei, 20 Mei insyaallah. يا ربنا يا كريم، يا ربنا يا رحيم، أنت الجواد الحليم، وأنت نعم المعين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. يا ربنا يا مجيب، أنت السميع القريب، ضاق الواسع الرحيب، فانظر إلى المؤمنين. يا أرحم الراحمين، فرج بجاه طه الرسول، جد ربنا بالقبول، وهب لنا كل سول، رب استجب لي آمين. أرحم الراحمين. ثم الصلاة والسلام على شفيع الأنام، والآل نعم الكرام، والصحب والتابعين. أرحم الراحمين، فرج. Terakhir minta doa sekali lagi. Ini ada informasi baru didapat, visa keberangkatan umroh belum keluar. Maka 2 hari lagi nih kada keluar jar. Karena informasi yang didapat sekarang, semua travel barabut visa. Dan visa tuh dibuka oleh Arab Saudi ririncitan. Ngerti lah ririncitan? Kada kaya rajin visa tuh, kami orang 30, langsung keluar 30, kada. Ririncitan, ini keluar, ini kada. Persis kaya musim haji tahun 2022, nah imbah Covid tuh. Kenapa ulun nang gagal semalam tuh? Nah, ini visa umroh ternyata sampai hari ini jar belum keluar. Bisa kada jadi sako tulak Kamis nih. Bilanya ulun ada di banua berarti kada jadi tak? Berarti visanya kada keluar. Nah, bilanya kadada, pengajiannya kita. Bilanya kadada, berarti pengajian tanggal 6 Mei tak? Bilanya kadada, bilanya kada jadi tulak. Bilanya ulun kadada lagi di banua, berarti tulak tak? Tahu am tu lah, berada ya. Doakan ai mudahan ai lancar kaytu nah. Kasihan ja pang jamaah nang urang 30-an tu, munnya kada jadi tulak kan kasihan. Itu nah, lawan ulun lapah pulang menyingkronkan jadwal. Ini kan jadwal sudah fix, Kamis ni berangkat. Timbul-timbul misalnya kada jadi, ulun pulang nah lapah baatur jadwal nih, barumbak jadwal pulang lapah kan. Jadi doakan mudahan lancar semuanya lah. Nah, itu aja. Taqabbalallahu minkum.